Ona nĩwũendee kwĩthukĩĩsya mĩtambo ya Athiani FM, mwolooto wa Mũkamba sano kĩndũ kĩĩ nĩwakitalĩkĩte ũndũ vailĩte, ndĩsĩ nĩ kyaũ. Kũmaumya kidogo nĩwende ũkalĩte matuka. Mimi ni sawa. Kũmaumya kidogo nĩ kana nĩ Nĩvo nĩ yĩ ndĩsĩ. Vana, ĩndĩ wanangia. Matuma, I think nĩngũrecommend ũthi kwa ndakĩtalĩ. Kũita. Nĩngũrecommend ũthi kwa ndakĩtalĩ nũndũ ati Kũita, my friend. Masi mamaikisi no kĩlĩla oyu. Nĩwĩsĩ. No. Ĩko wasya waku nĩ mũito. Please. Wasya waku nĩ nũvikĩte menopause. Wakwa no ĩndĩ wĩ virgin, my friend. Kwanza eka kũtavya kazi kaku nĩko kaendaa vaasa. Yĩĩ yakwa yendaa vakuvĩ. Na tũngũkwĩa atĩ, yu no mpaka, yani settings ya wasya waku na wakwa ilikana. Nũndũ wa kwĩthĩa ũguo, na vai kĩndũ kya onaku vathĩ Jesu likana. Nũndũ wa kwĩthĩa ĩ. Ndũkakyona kyo. Wasya waku nĩ viku menopause, yakwa bado no chao. Ai, bado. Wasya wakwa nĩ virgin bado. Enyo wako kwalika menopause. Wasya waku mũviku menopause, nĩ kĩtumi ona angĩ thĩna, thĩna va. So, mumia no ili cha ingĩ. Nĩsĩ, nũmĩ. Kava nĩwĩla kũekea nĩw'a voka nesa. Lichombola ngũtavĩte kana vau. One, one, two, one. By the way, ndio na utesa hii, hakuna kitu nasikia. Ndumaumie. One, one, lichavi. One, sawa. Ai, no alikwata ingi. Ai, serious, weka ni. Ngela ndiko. Nĩkĩ nũndũ ndethya. Ndikũnjiweke. Serious, we vandũ ũvika ũkethĩa vai kĩndũ ngwĩw'a ona kĩmwe. Ai, nĩngwata ve sawa, vate sawa sanu. Kwani unataka kutudanganyani? Eh? Nesa, nesa. Ĩkĩ, ĩkĩ. Nĩkĩ? Ĩkĩ. Kwanza, hapo iko sawa, by the way. Mũndũ aye control. Nĩwĩw'a sawa. Ndio kũvika kwĩvoka sawa, nĩnew'a nesa. Mũndũ aye control, nĩwe wĩw'a nesa. Nĩwĩw'a nesa. Nũndũ nĩwe control. Nĩwethimĩa. We, nĩwe control your mic. Na nĩyoka nesa. At least nĩw'a nesa. Wathi ũtũvikĩte mwendo wa saa 10:30 va mĩtambonĩ ya Athiani FM, etawa Stella Mengele. Wathi wĩtawa ngitaa ya solo, twĩambĩlĩlĩte na Kĩtandalĩ Kĩtuo. Ĩĩ, wathi wake Daniel Mũlilikana Kĩtandalĩ wathĩtwa Asante Ngai. Na makũnĩte kĩbenga, kĩbenga benga. Na kĩkundi sort of. Nũlikanĩte syeta style yetawa kundi. Ma isu no mbeleze like a 2 year old. Okay. Kundi. Kundi syakũnawa mũno mũno nĩ Akisii. Myaka nĩ vuvu ĩtina. Na ĩla ndaĩ mũsyae. Yeah, ũte mũsyae. Tũtwona kwa sya kwĩ menopause. Indo kuwa nĩ siende na ulikana. Lakini ngalika kitanda no tume tũtwara tu. Ai, tũlekana. Ai, tũlekana. Ndio. Aya. Na vengi syetwa undwe. Mbona ndwĩ na manners ma kabisa? Vengi syetwa undwe. Lalo mziwe. Umziwe? Nye? Officially. Aya, no. And that's the answer. And that the answer is yes. Officially. Either you know manners, macha. Therefore, no, twende na mbele. Nanza. Ndiweta. Twende. Ndeto ici nĩsyovithwa. By the way, ũmũnthĩ mwĩna sikũkũ. Mũndũ Malawi nũtũmie fare. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wake wa kũya fare. Nũndũ wa Stella. Nũndũ wa Stella. Aina yangu tũvĩsano, yu nũndũ wa siasa. Ona nĩmaũlikana mũno ĩũlũ wa Stella. Ndinamĩona mitandaoni mũno nũndũ ĩthĩawa mavinda ala angĩ. Yeah. Yaani siasa ilikĩte andũ, nĩakwĩsĩ stress ona andũ matekwĩtĩvĩla. Kĩndũ kĩĩ kya siasa kĩlikĩte andũ, ona ndinesa ona ũvoa Stella ona nawona kwa mbali sana. Yeah. Tondũ vethĩawa vailye myaka ĩla ĩngĩ. Okay, nĩ kyaũ? Andũ kana nĩ stress ingĩvie mũno sana ĩndĩ. Nĩsĩ, kĩla andũ mekwenda, tikyo kĩkiwe na ũmea melĩ. Kwoou andũ mena In most stress. Cases, yeah. Andũ mena stress. Na, Na? Na yu ona ethĩwa stress ya siasa stano. Ona yu stano, stress ya maisha, ona nĩ syingĩvie. Yeah. Yu tũnena ve mũndũ weyumya thayũ. Na weekend ve kĩndũ kangĩ keyumisya thayũ. Kisa na maana, nũndũ wa kwĩtha nĩmanatanĩse na boyfriend. Hivyo tu. Hivyo tu, imagine. Kaka 13 years. Kana? Ngai 13 years. Mwĩtu ũsu ĩna myaka ĩ mĩendangangu. Nilikana lakini kala keyo. Kaka ika 13 years. Kana kaka ikakwea mwingĩ tũsoma vaa mũvoni. Yeah. Kana kau. Ũũ nĩ mwĩtu mũima weekend, anaĩkisye weekend kwanza. Na mwĩtu ũsu yu wa tũtosya katika Facebook yake no yu andũ manambĩĩe mana realize ya mwĩtu ethĩte ena depression. Nũndũ anaandĩkaa o syĩndũ, akaandĩka o syĩndũ, akaandĩka o syĩndũ. So, yani mambĩĩe ũshikanisha from 2018, 2019 kũkovikia oyu. Yo nĩkĩ? Andũ matethaa me don't care takwa. Oneke don't care. Twasya wambĩĩe ũtuma ndũũ na mũndũ Stano. Kana ona watwawa, ona tume vaa ve ndũũ, ona wĩ mũtwae. Ndũkekĩe akili syaku syonthe. Ndũkende na ngoo yonthe. Yeah. Umye photocopy ngoo yaku. Ka percentage fulani ũkaie vaa ũtee. Umye photocopy wĩie vandũ. Just in case wewa out nĩ nza. Kula sya Stano. Kula sya Hamasi. Ĩĩ. Na ti eĩtu imendete, by the way. Si ndio? Ti eĩtu imendete. Na no. Mwĩ mũzito yu mwĩa mwĩkenda andũ menyu. Mendei lakini tialei percentage. Yeah. Nĩ kana wĩthĩe mũndũ ũsu ũndũ wona ambĩĩa ũbehave, behave. Ũndũ wambĩĩa kwona ambĩĩa ũkweteka mũndũ kangĩ. Nĩwashughulika. Nĩwashughulika. By the way. Ngewa ya kuona, ngeza, okay. Ona ti kuona, ũsu nĩwona ethĩwa we mwene. Ti ngwasya nĩngĩ. Ĩĩ. Ũsu nĩwona ethĩwa ndio to okuona ku commit ma suicide. Because, I know ti iwe. Kwani mameni yako 12 tala manio mai ma Yesu. Ĩndĩ aka kwani tene kwina wendangangĩte kũthi na mbee mani. Aka niendee na kuvuta simu namba. Ĩĩ, atie ndowete. Tie ndowete, vaisi ũvitha lakini, surely. Nũndũ ya spirit. Hapana, hapana. No, I vata wa kwĩyũa sana. Yes. You get tukana lelo ni boyfriend. Hivyo tu. Imagine akĩyumya thayũ. Aikona dunia ĩte maana. Ona ti husband. A boyfriend? Imagine. Ona ve kangĩ ngũlikana kati yo kandĩka valũa. Kwanza asu maĩ na kana. Na andĩka valũa mpaka andĩka kana kake akandĩka, nĩwĩsĩ kakakũlya mama ĩyũwaie nĩ kĩĩ kyaũ. Etwa mũtumĩa wake asũvĩe kana na yetwa mũndũ ũsu ũkwĩw'a ayenda mũno mekata. Mekalanya. Ai na mwĩtu ũsu imagine emina. Mimi siwezi. Mazi. Eka ngũlye kĩndũ kĩmwe. Ũtwaĩtwe Nyahururu, tiw'o? Yes. No ũkasyawa Kyeni. Ĩĩ. Tiw'o? Ĩĩ. Kĩkalulutikana kũu na Nakuru ĩ, kĩkasombozana. Kyeni no va? Ĩĩ. Kyeni nĩ va? Ai, ona e vakuvĩ piũ. Yes. Ona kuna Ilovi ne na masaa ma ũtala. Yeah. Aya, wakwa kwono paa Makueni wote. Ona ndakoma vaa Ilovi. Koma Ilovi aikata. Ai, Ilovi. Aya, ketha ninye ngwenda ũthi, aume ningi no twenda. No mũtianĩsyo na syana nyikatheeo kambu kwakwa. Ninye ngwenda kweli. Yeah. Aume mwezi yai. Vai kwakwa. Kanai, nũndũ ni job ku Ilovi. Ngamũtianĩsyo na nyũmba yake, ĩla twĩkalaa. Ĩĩ. Na ndithi ndikombo nyũmba yakwa. Ai, ai, ai. By the way, no stress nĩ singĩvie na andũ me depressed. Hapana. Andũ lakini mĩthukĩĩsye vaina reason ona ĩmwe. I think the depression. Nĩ we yu tũneena ve ũngĩ wĩyumya o thayũ bado na. Masi depression nĩ yĩpo. Ni after corona ũndũ kũnekalile. Lakini mũndũ nĩwĩvanga. Lakini corona endete thelete sana. Nĩ yathelile, ti ati endete thelete, yathelile. Ĩvinda ĩngĩ twĩ kanisanĩ. Iwe ndo mbee nĩwenda kanisa no nĩsineza kĩndũ enda. Twĩ kanisanĩ. Pastor no kile. Sinene ndeyo. Last year. Last week. Last week, but two. Last week, but two. Yeah, yeah, yeah. Corona ĩthetangĩtwe. Ndikĩsye. Pastor class ati. Na wale mmevaa mask, tafadhali, nataka tu mtoe kwa vile corona imeisha. Roho safi. Na maumia. Na maumia. Kwoou na corona ĩno yĩvo, mũndũ nĩwĩvangaa. Eka nambũtavya mwĩthukĩĩsya ũla ũtũthikĩĩsye. Ndũkone twambĩte ũu vaa kĩseveni, ũkew'a tũw'o maisha maitũ menyw'ee. Yeah? Maikew'u nũtwambĩte vaa kĩseveni ũkew'a maisha ta maendete nesa. Asi. Ona no itha twatia tũtonenania, lakini vaa twendete nesa nesa. But then mũndũ mwana ngũlasya ĩ, na you, how do you manage? How do you people manage kwĩtha mwĩ atano every day? Na ũnĩ wĩna vai ũndũ wĩka ona ũkoka wĩkĩte ata? Onekana no wa wĩa. Ona ndũlika vaa ũka. Yu, tuta maitũ andĩkĩa vaa maitũ inyu no mwĩka na ati. Wona ithu tũlĩ otheka. Exactly. Kwanza, no tũmasomea. No tũmambĩte. Tũmambĩte, kĩla kĩvoi. Mashida maku yawa momoni. Ĩĩ, tũtilavu. No yumalo, ũyosany'a mashida maku. Na zano tabia ĩno yaemie kuma andũnĩ. Yeah. Nũndũ nĩnona ĩkũno ĩmwe twakũnawa nĩ alimũ me duty ũketha nĩwĩsĩ nesa ũsu yu. Ndanatia mĩthato ya mũũme mũsyĩ. Enge yoka na mpaka sukulu. Yaani matũtina ũkethĩa methaka ũthaka. Ala twasomaa ĩmwe nĩ mesĩ. Wandilikania argument ĩngĩ, asyai meka. Ĩla pana na argument ya ndataitũngwe sukulu, sijui nini. Ve mũsyai waũkĩle asya, "Sawa, nĩtũkwenda ndata ĩsũtũngwe sukulu." Lakini ve mwalimũ ekuma na mathĩna make, mashida make nyũmba, aetee syana. Ona iko katika maovisi, kwa andũ mokaa na mĩthatũ mũndũ ayũko athatĩe mũndũ. Wĩnthatĩa ko nĩ naku. Na saizi ũkosanie na mwĩmĩu. Ko nĩ naku. Nĩyo kũka vana attitude. Onakwa makitio tio tũkosanĩte. Na nditi yesi ya kwaku. Nditie va mũomonĩ, nĩsyosie va mũomonĩ saa ũmwe. But ile aĩ tabia nzũku sana. Yeah, exactly. Wĩna mũndũ ovisinĩ, mũndũ ũsu ena ovisi walĩtwe o kũshughulikia andũ. Na wĩlika apo ayũkũlya maũkũlyo ta, yani, ũkwĩna kĩkalye kĩndũ personal. Mĩthato yaku ti andũ tafadhali. Tafadhali, ala mũtwĩthukĩĩsye na mũthũ, ndũkaye ovisinĩ ya mĩthato ya kĩveti kana mũtumĩa. Hakuna. Kana wambĩĩe ũsũanĩa ĩũlũ wa kwĩyũaa, kwĩkata. Kana andũ angĩ, kana andũ angĩ malikaa kĩlavu masi, kana ambi kunywa ma stress. Nĩ ndũ kuongeleela yu. Kyaumilũkwa. Yu, nĩ ĩla ũũmilwa, nĩvo mekwingĩvĩĩa. Na kwakya wamilwa, wamilũkwa, mayambĩĩsya ĩngĩ. Mayambĩĩsya ĩngĩ. So, afresh. Nũseo kũmanya ũndũ wa kwĩ control. Yĩtoi. Kwĩ regulate. Kwĩ regulate. Yeah. Ĩla kwĩ kũthũku ũkethĩa wĩlye ta ve o sawa. Ĩla kwĩ na mbesa ũkethĩa wĩlye. Ĩla ũte na mbesa ũkethĩa wĩlye, bado ũteona kyaũ. No, na mbesa. Lakini ũemewa, ĩka ũmũna. Kakũemea. Nĩ affectiwa mũno. Yo, tũvesa ĩ. Tũimbĩkane. Ĩla tũtevo twĩkwĩka nesa mũno. Tũvesa tũtevo ĩ. Ndiyo, but anyway, it's life, eh? Yeah, it's life, by the way. Nũndũ numie nyũmba kwĩkata. Kũka kwĩ